Gute Morge mitenandr. Hüt isch es e chli andersch als süscht. Und zwar si mim Michi do im sim Boxcenter. Min Name isch Michi Sommer. Ich bin jetzt 9 Johr Nationaltrainer von der Schwiiz gsi, 9 Johr Nachwuchs, 7 Johr Fraue und 2 Johr Elite. Jetzt mach i noch Qualifikation mim Ux Weili für die Olympia und bin Trainer von Luxemburg geworden nebenbei. Jetzt sind wir hier im Noble Art Boxing in Frenkendorf, ja, und machen jetzt die zwei Paraden auf den Kampf heute. Bin mal gespannt, wie das dann aussieht. Ja. Wir werden sehen, wir trainieren jetzt zuerst mal und dann sehen wir uns noch wieder. Kommt schon gut. Kommt schon gut, wir werden überleben. Fangen wir an mit Einwärmen, das machen wir immer gemütlich. Zuerst Fußgelenk kreisen. Jetzt müssen wir hier gut aufpassen. Sind die Schultern genau beim Kinn, du hast die Hand. Wechseln. Oh, Tiefschlag! Oh, oh, oh. So, dann wir schlaufen. Wichtig ist, dass das Handgelenk muss Halt haben. So, wir sind jetzt einbandagiert, so nennt man das, glaub ich. Zeig mal, Raphael. Super! Und zieh, zieh, zieh! Jawohl! Und hey, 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 schneller, schneller! 1 Minute 37 Sekunden später. So, das war jetzt das Training vom Boxen. Haben wir uns gut geschlagen? Sehr, ich finde eigentlich das erste Mal sehr gut. Ich habe mir gedacht, dass wir mit dem Boxen Probleme haben und nicht mit links und rechts. Aber anscheinend ist immer ein bisschen andere links als normalen auf der Linie gestanden. Nein, Boxer ist top, beide Jungs. Das wird ein cooler Kampf, kann ich nur empfehlen, zuschauen. Also, den seht ihr dann beim nächsten Video. Das kommt am, warte kurz, ausrechnen. Abonniert doch und liked das Video, um es nicht zu verpassen. Und das wird sicher unterhaltsam. Es wird wahrscheinlich die eine oder andere lustige Szene geben. Also, bis zum nächsten Mal. Ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Chillen 45, danach rein in die S. Gehen heute steil, kein Bock auf deinen Stress. Ist der allzu stark? Ja, dann bist du lash. 45 on the ground, fick mal auf den Rest.